podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Fi Carwyn sy'n fan hyn gyda chi fel arfer, dwi'n falch gweud bod fi'n cael cwmni dau hen ben ar y podlediad erbyn hyn. Nick, Andrew, siwmai, nos o dda'r ddau chi, sut i chi'ch dau'n cadw ers y tro diwetha? Noswaith dda, ie, neu'n dda, diolch. Noswaith dda, ie, dwi'n oce hefyd. Da iawn, da iawn, da iawn. Reit, ni wedi cyrraedd diwedd y bloc cyntaf o gemau yn URC, a mae wedi bod yn gymysgedd y lle'r ffordd gorau i ddisgrifio. So beth o'n i'n meddwl, cyn bod ni'n ymlaen edrych ar Cymru, a cyn bod ni'n trafod y newyddion mawr o'r undeb yn yr wythnos diwetha, da ni'n gwneud rhywbeth o fel adolygiad o sut mae'n mynd i'r rhanbarthau hyd yn hyn. Os chi wedi edrych ar y tabl, dwi'n mynd edrych yn wych i'r rhanbarthau Cymru, ond mae yna un lygedyn o obeth, a mae hynny'n dod o'r brifddinas yng Nghaerdydd. Andrew, fel cefnogwr o Gaerdydd, a eto ti gynta. Gaerdydd ar hyn o bryd yn ystod pedwerydd yn y tabl, 4 buddigoliaeth o'i 5 gêm cynta, 20 pwynt. Rai bod ti'n reit hapus dyna mae pethau chi'n mynd hyd yn hyn? Ie, hapus iawn. Ni'n ffodus oedd yn tair gêm adre, enwedig y gemau ni wedi chwarae. Mae ddim wedi bod gemau rhy anodd. Falle Munster i ffwrdd oedd y gêm mwyaf anodd, a oedd y gêm eich ni'n colli, ond cael 2 pwynt bonus, so oedd hwnna'n dda. Ond ie, hapus iawn. Na elfen o'n i bron yn disgwyl ennill pob gêm adre, enwedig os chi'n mynd i Parc yr Arfer, mae'r atmosffer fyna yn wir hybu'r tîm. A just hapus iawn. Gobeithio bydd mwy o buddigoliaethau i ddod. A Nick, beth sy'n, fi'n gwybod beth yw'r farn di, ond beth dwi'n credu sydd yn impresif, mae hyn i gyd i digwydd ar ôl y cyhoeddiad 30 cyn dechrau'r tymor, bod mae Sheret yn gadael i Gymru swydd gyda Cymru. Faint mor impresif yw bod y garfa yma i dod at ei gilydd a fel cryfhau os rhywbeth o'r ffaith bod ddim prif hyfforddwr gyda nhw 72 awr cyn dechrau'r tymor? Mae'n pob tro dyn nhw. Ond meddwl oedd y gwaith wedi cael ei gwneud os yr haf. A rwan, wrach mynd ar y boi sy'n arwain y tîm wan, dwi'n cofio enw o De Africa yndi. So mae o wedi cymryd drosodd. Ar hyn y bryd, mae'n gweithio yn dda. Beth o'n pleser i fi weld oedd yr ennill a disadwn, bron yn erbyn hanner tîm yr Alban, sydd wedi cael ei dewis wan, am yr gêm rhyngwladol cyntaf yr Alban, ond hefyd mynd allan i Munster a cael 2 bonus points. Dim llawer o tîm yn mynd i wneud hynny, so pob rhod i'r Caerdydd. A cofio, maen nhw gyd yn yr un sefyllfa, lot llai o arian i cymaru efo bob un tîm arall bron yn y cyngor. Dyna'r peth yn y fe. A fi'n credu hefyd, beth sy'n reit impresif yw, oedd gêm y llewod, gêm gyntaf tymor erbyn y Lions, oedd yn eitha tyn hanner amser, 14-13, Gaerdydd yn rhedeg i ffwrdd gyda hwnna yn yr ail hanner. Ond ers hynny, gollon y Munster 2 bwynt bonus cyniad gwych. Ond maen nhw wedyn di ennill 3 gêm erbyn Connacht, 30 ffwrdd o cartre a Caeredin, gemau tyn, le falle tymor diwetha neu 2 flynedd yn ôl, rheina byddai'r gemau byddai Gaerdydd di colli. Bydden nhw wedi cael pwynt bonus o fod mewn 7, ond bydden nhw ddim di gallu ennill y gemau yna. Fi'n credu mai hynna sy'n preso fi mwyaf o safbwynt Rygbi Cymru, yw bod tîm dyn ni nawr sy'n gwybod fel i ennill a ddim felly bod ar ei gorau. Maen nhw fel grind out results. Ni'n aml yn sôn am tîm oedd Iwerddon yn neud e, tîm oedd De Africa yn neud e. Maen nhw'n ffindo ffordd o ennill gêm. A mi'n credu mae'r ffaith bod Gaerdydd wedi neud e mewn 3 gêm. A bron o fod erbyn Munster fyd, tasyn nhw wedi gallu cico i conversions. Bydden nhw wedi ennill mas y Munster. So fi'n credu
ma hwnna yn gymaint o fel beth da, beth yw cael buddigolaethau, yw'r ffordd maen nhw wedi ennill y gêm yma. Fi'n siŵr bod hwnna'n prestatian dyw. Ti wedi gweld nhw, fi'n siŵr, 2 dymor, nhw'n colli beth, 7-8 gêm o fewn 7 pwynt, a ni nawr yn gweld, maen nhw'n dysgu o'i camgymeriadau a wneud hwnna i tîm oedd yn erbyn nhw. Ie, yn sicr, fel 2 tymor yn ôl, fi'n meddwl ni'n chwarae rygbi dda, a oedd pobl yn mwynhau wylio ni, y ffordd o'n ni'n chwarae, a ni'n colli lot o gemau o fewn 7 pwynt. Ond tymor yma, ni dal yn chwarae rygbi eitha dda, ond ni bach mwy fel pragmatic, a yn enwedig yn y blaenwyr. Y gêm yn erbyn Caeredin, fel arfer, pryd mae'n bwrw glaw, siŵr o fod, mae pac nhw'n lot fwy na pac ni, a maen nhw'n mwy streetwise, a siŵr o fod 2 tymor yn ôl, bydd ni wedi colli gêm yna. Ond fel fi wedi dweud, lot mwy pragmatic, a bydd well gen i ennill gêm yn chwarae rygbi diflas na colli o fewn 7 pwynt yn chwarae rygbi flashy, yn wedi ar hyn o bryd gyda sefyllfa rygbi yng Nghymru. So, yeah, mae teimlad positif ar draws y tîm, ar draws y ddinas, a yeah, fel fi wedi dweud, gobeithio allwn ni weld mwy o'r un peth yn digwydd ar ôl y gemau ryngwladol. Fi'n cael un peth arall sydd wedi pleso fi gyda Gaerdydd yw y dyfnder sy'n nawr o fewn y garfan. Mae'n teimlo fel bod o leia 2 chwaraewr yn pob safle sy'n ddigon da i chwarae'r y lefel ma, sy'n mynd edrych mas o leia. Fi'n credu felly dyna le mae Gaerdydd ddim cweit i bod cael y balans iawn yn y gorffennol. Mae 15 cyntaf nhw yn gryf, mae'r fainc yn o reit, ond unwaith maen nhw'n mynd tu ôl y 22-23 chwaraewr na, mae'r gwahaniaeth mewn safon yn amlwg i weld, ond fi'n twmlo lenni. Fel so, yn wedi yn y blaenwyr, maen nhw wedi ffeindio, maen nhw'n recriwtio'n dda, a maen nhw wedi gallu cael chwaraewyr mewn sy'n ddigon da ar y lefel yma. A technically, dyna beth sy'n angen nawr. Dim ffindo internationals, ond cael carfan sy'n ddigon da i gystadlu yn y gyngred. Os yw'r chwaraewyr digon da i fy mlaen i chwarae Gymru, maen nhw'n cael eu dewis dan y tîm hyfforddi. Ond, fi wedi bod yn bles iawn gyda fel maen nhw wedi balans o'r garfan a ffindo chwaraewyr i wneud y job yn wedig nawr fel Teddy Williams mas am tipyn o amser. Dim mwy spoilers i nhw'n sy'n wedi gweld y newyddion, mae Ffala taw mas a naf eto. So, mae dan nhw'r chwaraewyr nawr i lenwi'r gaps na, so dwi ddim fel bod panic bod nhw'n gofod ffindo rhywun o clwb rygbi Caerdydd, neu fod mynd i chwilio chwaraewyr ar fenthyg. O ran chwaraewyr sy'n sefyll mas yn y bloc mas, os sy'n rhywun chi eisiau sôn am sy'n heiddi honourable mention falle am y perfformiad nhw 5 gym cyntaf? Wel, fi'n meddwl mae Tom Bowen yn heiddi lot o glod. Yn enwedig, mae dal 19 mlwydd oed, a mae'n ambell gêm wedi bod bach yn dawel, ond fel gêm erbyn Connacht, oedd e'n amazing. A chwaraewyr fel Johan Mulder, fi'n meddwl, ddim lot, pryd wnaethon ni cael Mulder, fi'n meddwl, yn dechrau tymor diwetha, oedd ddim lot o bobl yn nabod pwy oedd e, wedi dod mewn, oedd e Ellis Bevan, Aled Davies o blaen e, a nawr mae bron di sefydlu ei hunan fel choice gynta, fel mewnwr. A hefyd mae Alan Lawrence rhyw 2 tymor yn ôl. Mae hwn pob parchu Alan Lawrence, ond 2 tymor yn ôl. Os o Falataw di mynd bant ar ôl 4 munud yn gêm, fel y gêm yn erbyn Caeredin a di Sadwrn, byddai'n pryderu os oedd Alan Lawrence dod mlaen. Ond y ffordd mae Alan Lawrence yn chwarae, mae just pob tro yn cysol yn cael cydu dros y gainline, a hwnna'n be ni angen. A fi'n meddwl mae di cyfrannu lot at fuddugoliaethau ni tymor yma. Ond sicr, dyna yw'r chwaraewyr o'n i'n sôn am sydd wedi gwneud gwahaniaeth nawr, maen nhw wedi cael y balans yn iawn. Mae fe wedi codi'r gêm i'r safon sydd angen, a mae'n dangos bod e'n heiddi i le ar y lefel yma. Wedyn, reit, Gaerdydd yn arwen y faner yn Nghymru ar hyn o bryd, achos o 4ydd yn y tabl, ni nawr yn llithro lawr i'r 3 gwaelod, le mae'r gweilch yn istenic yn 4ydd safle ar 10. Yn amlwg,
Mae'n anodd beirniadu y gwelch gormod achos bod nhw wedi bod allan yn Ne Affrica. Ond ar ôl 5 gêm, un buddigoliaeth, 2 golled a 1 gêm gyfartal, sut fydde ti'n asesu pethau chi dyn hyn, Nick? Wel, o'n i disgwyl dechrau tymor efo yn De Affrica, o'n i'n gwybod mynd yn mod yn anodd. O'n i eitha hapus ar ôl y 2 gêm allan yn De Affrica, a jyst cael un bonus point, dwi'n meddwl, yn erbyn y Bulls. Ond chwarae dda yn erbyn Stormers, a dyn ni wedi gweld sut mor dda mae Stormers wedi gwneud ar ôl hynny. So, braidd yn siomedig i beidio cael y bonus points yn erbyn zebra, ond ennill y gêm. Ond hynny, siomedig, ond ni wedi colli allan yn y gêm cyfforol yn erbyn Glasgow, a gêm Carwyn, a ni disgwyl cael mwy allan o'r gêm. Ond dwi'n gwybod mae Glasgow yn tîm dda. So, dyn ni wedi chwarae 3 o 4 tîm gorau wrach sy'n mynd i fod yn yr cyngor blwyddyn yma. So, ond ni siomedig ar dydd Sadwrn, ffeindio ffordd i beidio'r ennill y gêm. A ni eitha cyfforddus efo'r 50 munud, ond dim jyst cael digon o'r dim gwneud digon i'r ennill y gêm, chwarae treg y dreigiau, dwi'n mynd sôn amdano wedyn, maen nhw wedi gwella, ond ni oedd y tîm gorau, ond jyst rhoi gormod, cicio cosp, silly penalties, rhoi cyfle i dreigiau dod nôl i'r gêm. Dwi'n meddwl, chydig bach anifadyn yn erbyn sydd wedi cyrraedd rwan, efo a methu Kieran Williams yn y canol. Mae bob un sydd wedi dod i fewn, neu job, nhw'n cwyno gormod am beir nhw wedi, ond mae'n rhoi'r ffocws yn ni, cymryd y bêl fyny, amddiffyn yn dda hefyd. So felly, mae hwnna wedi bod yn braidd yn siomedig. Gobeithio rwan, o'n i fel chydig bach o Ryan Smith, oedd o'n tynnu allan jyst cyn y gêm eto. Dyn ni'n siŵr mae ar cyflog eitha dda. So dyn ni eisiau cael rhywbeth allan o fo. Gobeithio rwan yn bloc 2 fydd Morgan Morris o'n walking yn ôl. Un peth sydd wedi'n presio fi yw Harry Deeves. Mae wedi bod yn arbennig o dda yn lwcus wrach i beidio bod yn y Carwyn Cymru, ond fel y mae o'n. A hefyd oedd y Jack Morgan dod on dydd Sadwrn a wneud digon yn chwarter olaf i ddangos fo yn dyfan fi i'r chwaraeo gorau yn Cymru, chwaraeo gorau Cymro. Mae'n just different class yn dydi. Felly, siomedig, ond gan i weld beth sy'n digwydd yn bloc 2 rwan, a gobeithio. A geimiau nesaf yn y cyngor, dyn ni ffwrdd yn Hairedyn, dydd Gwyl Steffan, y ffwrdd yn Parc Ysgalets, a wedyn Nosgalan, adre yn erbyn Caerdydd. So mae hwnna'n mynd i setio'r tymor fyny. Os ni colli 1, 2, 3 o heini, mae cyngor drosodd. Dyna'r tystwch mewn ffordd, ynddo fe? Ni'n trafod fan hyn 8 gêm i'r tymor, a bod y tymor drosto. A fi'n credu, dim yn unig y gwelch o Gymru sy'n y llyfrau yna, fi'n credu bod 3 o'n rhanbarth yn ei bron o fod allan o'r gyngor, allan o'r 8 ucha, os na ydyn nhw'n well yn y bloc nesaf. Ond, Andrew, o feddwl fe gêm efo'r dreigiau, yn amlwg Gaerdydd dim yna, di ennill gêm agos. Faint mor siomedig yw yw'r gwelch ar ôl y gwaith caled o cael pwynt bonus yn De Affrica, o bod yn gystadleuol, bod nhw wedyn yn slipo lan. Mewn gêm maen nhw i weld yn ei habit o slipo lan yn ddo fe, bod nhw wedi gadael y dreigiau nôl mewn, achos o'n nhw yn gyfforddus, o'n nhw yn rheoli'r gêm, a wedyn maen nhw'n cyrraedd pwynt na mae dreigiau'n dod mewn iddi, a maen nhw'n brwydro am gêm gyfartal. Mae'n diddorol oherwydd, o safbwynt Caerdydd, ni wedi ennill rhyw 20 gêm yn olynol yn erbyn y dreigiau. So ni fath o bogey tîm i'r dreigiau, a fi'n meddwl mae'n hollol gwrthwyneb i'r gwelch oherwydd bron pryd nhw'n mynd lawr i'r Rodney Parade, maen nhw'n gweld y dreigiau fel bogey tîm. A mae'n
Mae'n anodd. Nes i ddim ond gwylio gêm yn erbyn Glasgow yn y cefndir, a then bron fel mae'n anodd i'r gweilch cadw yn y gêm, yn wedi oedd yn edrych fel Glasgow was yn just dod nôl pryd oedd pryd oedd gweilch yn cynnig rhywbeth. A bach yn siomedig i weld nhw colli um, be nhw wedi gwneud yn y hanner gynta, yn wedig, oedd yna rhyw elfen o relief tuag at y diwedd pan nath Tînes y Bia methu y kicks fyna. So, bach yn siomedig i weld, ond mae'n hollol wrthwyneb i Caerdydd hefyd gyda hwn wedi chwarae yn y bloc gynta. Yn gemau anodd, a siŵr o fod ar ôl gemau ryngwladol, lot o chwaraewyr y gweilch yn y Carwyn Cymru. Bydd nhw'n dysgu lot fyna, yn wedig, fi'n meddwl bydd y chwaraewyr fel Morgan Morse yn dod nôl gyda lot i ddangos a lot i brofi, yn wedig os mae'n cael ei gap gyntaf yn y Hydref. Yn union, a fi'n credu byddwn ni'n mlaen i drafod rai o'r chwaraewyr hynny sy'n yn y garfan yn hwyrach ymlaen. Nick, o feddwl, a eto byddwn ni'n siarad am cyhoeddiad yr undeb yn ddiweddarach yn y pod, ond o feddwl y cyhoeddiad wnaeth yr undeb wrth diwetha, oedd hwn yn opportunity missed ar gweilch i fel really stico'r gyllell mewn, stico'r 2 fis lan at yr undeb a mynd, chi'n cael gwared o rhywun yn y gorllewin, ond dyma be ni'n gallu gwneud pan ni'n cael cyfle i chwarae. Oedd y ffaith bod nhw wedi gadael y gêm a fynd yn rhyw fath o fel missed opportunity i really dangos i'r undeb be maen nhw'n dan. Wel, oedd yna cyfweliad ar ôl y gêm, y Mark Jones dweud na, dyn ni wedi bod yn canolbwyntio ar y gêm, y chwaraewyr yn iawn. Ond mae yna'n dydi. A peth yw, mae rai chwaraewyr, beth bynnag sy'n digwydd, sy'n mynd i fod yn iawn. Ond mae rai sy'n bod ddim yn chwarae yn y bryd, neu contract yn rhedeg allan. Nhw sy'n mynd i bod mewn traffath wyrall. A mae'n effeithio nhw, dydi. So fel ydych chi'n dweud, piti, ond dyn ni jyst ddim yn gwneud gallu mynd yna a ennill. Ond fel y mae o, a pob clod hefyd i dreigu i cadw yn y gêm. Wel, wir, maen nhw'n gwneud habit o hynna eleni yn enwedig ar faes Rodney Parade. O ran y gweilch, Nick, y bloc cynta, os unrhyw chwaraewyr di sefyll allan i ti a ti'n meddwl, falle mae hwn yw'r dyfodol neu hwn yw'r i bwy chwilio allan dan? Wel, dwi wedi sôn am Harry Dees yn barod. Moriarty wedi bod yn iawn hefyd. A Phil Cocker-Singer. A tho wedi cael cyfle rwan, yn ddim yn gweld llawer o tymor diwetha ar y gwbl. Ond mae o'n edrych fel, mae'n certainly i fyny safon i fi i chwarae yn y cyngor. So gobeithio. Mae pac wedi bod yn eitha dda, ond chydig bach yn siomedig ar y ffaith dyn ni ddim yn cystadlu yn y llinell. Os ni ddim yn cystadlu yn y llinell, a maen nhw'n trio sgarmes symudol, ti fod yn lle dda i stopio hwnna. Dim yn gweithio bob tro, dim yn dweud. Ond dyn ni wedi, yr un y ffordd o Adolygiad edrych fel sgorio cais oedd yr sgarmes symudol. A ddoth yn cael 3 cais allan o hynny. So mae hwnna rhywbeth mae rhaid nhw gweithio ar. Dwi'n meddwl mae'n methu byd chydig bach yna, ond mae digon o chwaraewyr a boes mawr. So wrach mae yn y bwlch rwan, chyn y gêm yn hair edyn, gobeithio rhoi chydig bach o waith ar hwnna. Yn wir, ac symud ymlaen nawr, un safle o dan y gweilch a 2 bwynt tu ôl nhw, mae'r dreigiau yn eistedd yn aml, does dim cefnogwr dreigiau gyda ni ar y panel, ond 2 gêm gyfartal yn eu 5 cynta, 2 grysfa yn erbyn Ulster a Glasgow ffwrdd oedd eu cartre, a colli mewn 7 erbyn Gaerdydd. A dyw y ceis o rhwystredig iawn o fod mewn sefyllfa ennill 2 gêm, ond ar yr un pryd bod perfformiadau'n well na llynau.
a mae mater o amser yw tan bod nhw'n cael eu fuddugoliaeth, neu oedden ni jyst yn gweld yr un hen dreigiau, maen nhw mewn gemau, ond nhw'n just ddim yn gwybod sut i ennill. Maen nhw'n edrych fel tîm lot well i gymaru â tymor diwetha. Ond fi wir yn credu mae'n wir yn dangos bod ni ddim wir yn gwybod sut i ennill gêm. Yn enwedig y gêm erbyn y Sharks a'r gwelch. Just ddim... A fi'n gwybod bod ni wedi arwyddo lot o chwaraewyr yn yr haf sy'n chwaraewyr dda, ond os ni'n edrych ar ambell chwaraewr, fel bod tîm Ystybia ddim wir yn dechrau i Caerdydd tymor diwetha, a tymor cyn oedd y tymor lle na Caerdydd colli lot o gemau. Dylan Lewis a Wyn Jones hefyd wedi dod o Harlequins, ond nhw ddim yn dechrau. Maen nhw'n chwaraewyr dda, ond does ddim wir y cydbwysedd fyna i tîm sy'n edrych fel maen nhw'n mynd i ennill reit nawr. A fi'n siŵr mae rhywbeth yn mynd i ddod. Falle yn y gemau dros Nadolig. Ond mae yna lot o bethau i fod yn positif am. Ond fi wir yn cyd-ymdeimlo i cefnogwyr y dreigiau, oherwydd so fi'n credu bod e'n hwyl i mynd i wylio dreigiau pob wythnos ar hyn o bryd. Na, a dyna'r peth. O ti'n sôn am gêm y Sharks fyna, a Nick, a dwi'n wir i credu, o dwi'n mynd i arwyddo lot o chwaraewyr da, ond os dal ddim gyda nhw'r clinical match winner na, y person na ti'n gallu troi ato mewn pwynt yn y gêm, a bod nhw'n mynd am gol adlan, neu bod nhw'n neud brec sy'n rhoi nhw ar y drod blaen. Mae nhw lot o squad players da, ond os ddim dyn nhw'r magical moment na sy'n angen yn y ti weithiau i ennill gêm. Mae rhaid darn o'r gêm nhw wedi gwella. Fel mae Driving Mall yn dod chydig bach o weapon. Mae amddiffyn wedi gwella, dwi'n meddwl. Ond ddim yn edrych fel sgoriau cais. Fel back moves a beth bynnag. So mae hwnna problem mawr yn nhw. Dwi'n meddwl mae nhw bron yna. Dwi'n meddwl ddim yn mynd i curo rhywun. Wrach un a dau gêm. Maen nhw wastad yn lwcus efo'r anefiadau. So bobl sy'n dod i fewn yn edrych yn promising fel Levi Douglas, wedi colli Pria o Donga, a tho'n chwarae arbennig o dda, a mae o allan. So mae'n wastad yn lwcus, wrach mwy na neb arall. Efo Halloween, wrach mae'n y curs ar nhw. Dwi'n gwybod. Ond, dwi ddim yn bell. Ond dwi'n just falch, dyn ni wedi cael geim gyfatol efo nhw, a wedyn dyn ni'n chwarae nhw erbyn nhw tan diwedd y tymor, a fel arfer dyn ni gallu curo nhw pan nhw'n dod ata ni. Ond gwella ar y deg. Fi'n credu mae hwnna yn asesiad teg mewn ffordd. Mae nhw'n gwella, mae fe'n ar y deg. A fi'n credu beth sy'n rhaid nhw wneud yw stico gyda'r tîm hyfforddi. Os yw'r tîm hyfforddi'n dewis sy'n mynd ymlaen, digon teg. Ond fi'n credu mae jyst angen bach o gysondeb arnyn nhw yn y tîm hyfforddi, yn y tîm reoli, sy'n rhoi siawns iddyn nhw dyfu fel carfan a fel tîm hyfforddi gyda'i gilydd, achos mae gymaint o fel newid ar ôl tymor neu ddau neu newid yng nghanol tymor. Dyw e byth yn tymlo'n settled, a yn amlwg mae pob hyfforddwr gyda syniadau gwahanol, so fi'n gobeithio bod nhw'n aros gyda'r criw sy'n nawr. A dwi'n gweld nhw'n curo'r sgarlet ar hyn o bryd ar dydd calan. Dwi'n credu, yn wedig yn Rodney Parade, fi'n credu bod y dreigiau wedi dangos digon byddwn nhw'n gallu ennill gêm, a mae'r sgarlet wedi dangos mwy na hen ddigon bod nhw'n gwybod sut i golli gêm. Wedyn dwi'n rhagweld y dreigiau'n ennill tymor yma, a fi'n credu mae'n angen i'r chwaraewyr primadol, Rodri Williams, mae Angus O'Brien, mae'n chwaraewyr sy'n dod o gwmpas digon amser nawr. Os oes rhaid mynd am drop goal, ti'n mynd am drop goal. Os ti'n miso, ti'n miso. Ond ti'n gorfod rhoi shot i dyn ni'n ennill gêm. A dwi'n gobeithio na nhw'n ennill gêm, neu fydd y gêm na erbyn y Sharks yn hwnt o'r chwaraewyr na am rest o gyrfaodd nhw, achos oedd e just a golden opportunity
mist, really. A ie, fel o ti Andrew yn sôn, mae'r cefnogwyr yn heiddi fel medalau am just parhau i fynd, achos dyn nhw just ddim yn rhoi lan, maen nhw just yn persefero chwarae teg, a maen nhw'n really yn neud gymaint o sŵn, a maen nhw'n gallu. Reit, symud ymlaen nawr i'r tîm sydd ar y gwaelod, sef y Scarlets, dim un pwynt. Canlyniad gorau y rhanbarth yn dod erbyn Connacht pan gath y gêm i ohirio oherwydd y storm. Fel arall, mae wedi bod yn ddechreuad, wel, siambolic felly, yw'r ffordd hawsa i ddisgrifio fe. Colli adre Munster, wedyn colli dwywaith yn... colli Stormers adre wedyn colli dwywaith yn De Affrica. Ac bod nhw wedi dangos felly bach mwy allan yn De Affrica, maen nhw wedi methu gormod o tackles, maen nhw wedi edrych yn wan yn amddiffynol. Dyn nhw byth wedi bod yn y gêm i ennill, maen nhw wedi bod yn wastad ar ei hôl i, really, yn cwrso. Wedyn, dechreuad siomedig iawn o safbwynt y Scarlets. A beth fi'n credu sy'n pryderu fi mwy yw'r ffaith bod fel Dwayne Peel yn chwarae lawr y ffaith bod angen panico. Gyda cyhoeddiad yr undeb, fi'n credu nawr mwy nag erioed, mae angen panig, achos os ydyn nhw'n meddwl pa dîm maen nhw'n mynd i gael gwared yno, a mae un tîm yn eistedd gwyrdd ar y tabl ddim yn ennill gemau, it doesn't look too good, dwi'n edrych yn dda iawn, ond a beth fi'n credu sy'n ofni fi fwy, dwi'n mynd siŵr iawn o le mae'r fuddugoliaeth na'n dod. Mae penderfyniadau, dewisiadau Peel o ran y tîm, a pwy mae'n elyddio yn ddryslyd, dwi'n mynd siŵr am beth mae'n wneud. Mae rheng flaen y Scarlett, sef fel beth oedd un o'r cryfderau nhw'r llynau, mae'r props i weld fel ddim yn gwybod le ma'n fel mewn lig gwahanol. Mae Henry Thomas i weld fel props sy'n mynd beth mae'n neud rhagor. Dwi'n mynd gwybod le mae'r fuddugoliaeth na cyntaf yn dod ohono fe. Dyna sy'n bryderus, achos ni gyd yn gwybod faint mor brutal yw'r Champions Cup. Pan chi'n cyrraedd hwnna, does dim gemau hawdd yn hwnna chwaith. So mae'n... Does dim lot i fod yn rhy hapus iawn yn Lanelli ar hyn o bryd. Ie, a ffaith, fel chdi dweud, oedd yn well dy Sadwrn, oedd lawsu a bol wneud gwahaniaeth, llawer mwy cyfforol. Ath y boi ar lôn, Coxon, yn edrych yn dda iawn. Coxon, ia. Ond fel chdi dweud, bobl oedd yn chwarae mor dda, mor consistent llynedd, fel Henry Thomas, Alec Hepburn, Johnny Williams. Nhw wedi bod sal. Ath Johnny Williams cael gêm orau y tymor. Ond mae dal chwaraewyr o'r dda yna. Ath y Cais Rogers yn sgorio. Oedd o'n arbennig o'r dda. Mae Murray mae o'n chwaraewyr o'r dda. So, wrach mae yna rhywbeth i... fel mae pob Carwyn tîm Cymru, sydd ti'n cael anafiadau mewn un lle, mae bwysau yn dod yn dydi, a wedi hitio. Ond, ie, dwi'n gwybod, i fi o tu allan, mae'na rhywbeth ddim yn quite yn right yn y Scarlets yn y cefndir. Os gyda ddim testoliaeth am hwnna o gwbl. Ond, ie, cos mae wedi digwydd o blaen, pan mae wedi cael tymau eitha dda, a tymau wedyn, a ofnadwy. A mae'n fel cyclical yn nhw, yn dydi? Odi, mae'n dod yn habit bod nhw'n dechrau'r tymor yn araf. A fi'n credu mae siom mwyaf yw, greidden nhw'r 8 uchel yna, a gaethon nhw go erbyn Leinster yn yr rownd yr 8 ola, a nawr mae fel bod nhw wedi mynd nôl i lefel le o'n nhw'n wath na cyn dechrau tymor diwetha, fel does dim gwersi di dysgu, a does dim fel unrhyw fath o progression i weld o un tymor i'r llall. A hefyd, beth sy'n siomedig yw, fel
edrych ar canlyniadau mae'r Scarlets wedi cael, a mae rhanbarth eraill Cymru wedi chwarae'r un tîm oedd. Granted, o tîm y Sharks di sadwn nhw'n gwahanol iawn i beth yn chwarae yn Rodney Parade, ond pan ti'n edrych, mae llyfrau hanes yn gweud bod Draeger wedi cael gêm gyfartal efo'r Sharks, a mae'r Scarlets wedi colli. A fel y gweilch yn perfformio'n well erbyn y Stormers, wel, Scarlets ddim yn gallu sgorio pwynt erbyn nhw adre. Mae jyst yn edrych fel bod... Edrych bach fel tîm sydd wedi rhoi lan, a sydd fel bron o fod yn gwybod bod fel y writing ar y wall iddyn nhw fel tîm, a bod nhw just yn mynd trwy'r motions achos bod nhw'n gorfod a bod ddim fel unrhyw praid i weld na dim byd na. Mae popeth i weld yn fflat iawn ar hyn o bryd, a fi yn gwybod siwt maen nhw'n ei gael eu hunain mas o'r ryt ma nhw ynddo fe. Wrth gwrs, ddim yn mynd, dyw beth yn mynd yn haws. Glasgow, diwedd y mis, a wedyn, wrth gwrs, Ewrop, Gaerdydd oedd eu cartre, Gweilch adre, a wedyn Dreigiau oedd eu cartre ar ddydd Calan wedyn. Gallai fod yn ddiwedd hir iawn i 2025 i'r Scarlets. So rwy'n wedi impresio chdi? Mae Hawkins yn impreso fi. Fi'n credu mae fe wedi dod mewn lot o bwysau ar ei sgwyddo fe fel enwedig ar holl siarad, oedd e'n chwarae yn y canol, oedd e'n chwarae y Cris Rhif 10, a fi'n credu mae wedi delio gyda'r pwysau yna yn reit da, mae wedi dod nôl mewn. Wrth gwrs, ti cael ei rewardo gyda lle yng Ngharfan Cymru, ond fi'n credu Murray, Rodgers, ond maen nhw nawr o'r lefel le ni'n disgwyl nhw chwarae fel la bob wythnos wedyn, ond bach iawn o fel ddathlu sy'n rili. Fi'n credu mae'r anafiadau yn yr ail reng ddim wedi helpu, ond cytuno o ran Cycson, mae fe wedi dod mewn, a mae wedi dangos falle bod rhywbeth fyna, bod e'n edrych i symud ymlaen o Gaerfaddon, felly bod rhywbeth i edrych arno fyna, ond na, tymor eich siomedig yn barod, a o ti'n Nick yn sôn yn gynharach, os ar y Scarlets yn neud lot, os ar y Gweilch yn neud i fynd yn ail bloc, mae tymor nhw ar ben. Fi bron o fo'n certain bod y Scarlets wedi cyrraedd yna yn barod, a just trial achub y tymor yn pigo gymaint o bwynt i lan a maen nhw'n gallu wio o hyn ymlaen a anghofio am yr wyth uchaf, achos does dim digon o ffait yna iddyn nhw gyrraedd yr wyth uchaf, dwi'n meddwl. Reit, a dyna diwedd ar yn adolygiad hapus ni o ddechrau'r tymor yn rygbi yng Nghymru. O leia, mae'n alyged. Falle dylsen ni wedi gorffen gyda Gaerdydd, a stoen ni gyd yn tymor hapusach yn edrych ar dechrau dyn nhw. Ond na, mae Gaerdydd yn heiddi clod am pham nhw'n dechrau gobeithio gallen nhw gadw fo fynd ar ond y tair rhanbarth arall. Gobeithio nhw'n dechrau pigo pwyntiau fyny a buddigoliaethau fyny. Ond am y mis nesaf, mae'r ffocws yn troi wrth y gêm rhanbarthol i'r gêm rhyng-wladol. Cyn bod ni'n edrych gormod ar Cymru, wrth gwrs, o'n i orffen gyda'r rhanbarthau, yr undeb yn cyhoeddi mae gweledigaeth nhw am y dyfodol yw torio 4-3, gyda un tîm yn cael ei leoli'n Gaerdydd, un tîm yn y Dwyrain a un tîm yn y Gorllewin. Hyd yn hyn, does dim mwy o fanylion na hynny o ran beth fydd enwau, beth fydd dynamic, beth fydd y make-up o'r tîmoedd yma, ond be newch i'r gyhoeddiad oedd yn well na disgwyl, gwaith na disgwyl, ble chi o ran ble ni nawr gyda y dyfodol y gêm yma yng Nghymru? Fi jyst yn hapus yn y byd dymor bod gan pawb tîm i gefnogi am o leia y 2 tymor nesaf. Ond fi jyst yn pryderu lot am just faint o wastraff amser mae popeth i bod dros y haf. A yr ansicrwydd o safbwynt chwaraewyr, staff, cefnogwyr, so mae'n helpu unrhyw un o gwbl. Jyst yn sioc wedyn bod y tîm oedd ddim yn perfformio yn dda. Ond fi dal yn pryderu yn y hyd dymor am sut mae
a cyllid maen nhw'n disgwyl y tîm o'i chwarae o dan yw so fe'n digon dda i cystadlu dal. Ni methu wir cystadlu ar hyn o bryd, a ni dal yn mynd i cael cyllidebau sy'n lot llai na unrhyw tîm arall sydd yn y URC. So, ond un beth positif, fi'n meddwl syniadau nhw ar gyfer gêm y fenywod yn Cymru yn rhywbeth dda, a fi'n hapus bod nhw'n wir rhoi mwy o ymdrech mewn i wella safon y gêm rygbi menywod yn Gymru. Mae'r allan nhw chydig bach wahanol, dim byd yn erbyn Gaerdydd yn erbyn Andrew, i ni a ti Carwyn. Un beth yn glir o diwedd ymghoriad oedd bron neb yn cefnogi y prif bwriad yn rygbi Cymru. Gyda mae'n cael dim ond y dau tîm mewn un lle. So dwi'n falch mae hwnna wedi mynd. Ond beth bynnag mae Richard Collier Keyword yn deud, mae'n frwydr rwan rhwng y Scarlets a Gwylch, yn dydi? A mae licence yn gorllewin Cymru. Mae nhw'n sôn o'r fydd Y11 yn prynu Caerdydd a'r amalgamation. Dwi'n yn gweld hwnna'n digwydd o gwbl. A bydd yna dim amalgamation yn dyfan ddi rhwng Scarlets a'r Gwylch. So mae yna dewis rwan yn does. Dwi'n gwybod sut maen nhw'n mynd i dewis hwnna, ond i fi mae yna dewis rhwng Gwylch a'r Scarlets rhwng Llanelli neu Abertawe. A jyst i mynd yn ôl rwan, pan ydych chi'n meddwl lle dyn ni wedi cyrraedd, ti'n sôn rwan i colli un o'r ddau dîm rhanbarthol mwyaf llwyddiannus, gyda'r holl trefniadaeth, holl hanes, a un nhw'n mynd i ddiflannu. So mae'n sefyllfa ofnadwy, sefyllfa dris iawn. Ond fel y mae yn dydi. So, just mynd yn ôl o Andrew sôn, chydig bach. Pryd nhw yn cael dewis, y dydd fan, ddim eisiau symud ymlaen yn gyflym wedyn, ddim eisiau cario ymlaen, os di'r Gwylch yn mynd am tymor neu dau, efo llai o arian, death by 1,000 cuts, safon y carfan mynd lawr, be di pwynt yna? Os ni yn mynd, ond wrth di tymor olaf y Gwylch. A hefyd i'r lleill sy'n mynd, os dyn ni ddim yn mynd, yn anffodus mae Scarlets yn mynd, cael y pres i ychwanegol i fewn, gallu cael cyllid mynd fan i 6.5 million, dim yn digon, ond mae'n 2 million mwy na dyn ni ar presennol. A wedyn mynd fan i 7.4 million. Dau llai na Glasgow o'r Edinburgh, ond mae'n rhoi chydig bach o gobaith a gobeithio wedyn gallu cael bobl i fewn i dechrau o dramor i'r gwella'r carfan a gobeithio wedyn gallu rili cystadlu yn erbyn tîm y gorau o Iwerddon, De Affrica a'r Alban. So, dwi'n yn hapus y gwbl, dwi wedi bod rownd yr emotional roller coaster di Gwynedd, ond reluctantly starting to accept ond di sefyllfa. A fi'n credu un peth fel i ategu'r beth mae'r ddau chi wedi gweud. I fi, beth sy'n bwysig yw, neu beth dylsen nhw'n wneud, yw da pwy yw'r 3 tîm sy'n parhau, bod nhw'n cadw identities y tîm na, achos o leia mae gyda nhw fanbase yn set up yn barod o ryw fath. Bod nhw'n cael gwared, bod nhw'n neud tymod, wedyn ni West Wales Wombats enghraifft. I fi wedyn, ti'n colli cefnogwyr y Scarlett a colli'r Gwelch yn y gobeith o gael rhywun yn cefnogi'r tîm newydd yma. O leia, os maen nhw'n stico gyda y Scarlett neu'r Gwelch, pe bynnag sy'n cael y nod, mae dan nhw rhyw fath o fanbase yn barod. Yr un peth gyda Gaerdydd, byddwn ni'n cadw'r Caerdydd yma, achos mae dan nhw cefnogwyr, mae dan nhw bobl sy'n troi lan i barc yr arfer, sy'n cefnogi'r tîm, stick with it. Yr un peth yn draw yn Casnewydd a Dreigiau. Peidio cael gwared y beth sy'n am barod, achos mae fe'n debygol neu fwy o damage na good
trio cael, o reit, dreigiau, chi'n mynd, ond i nawr y moyn chi gefnogi, sa'n modd, East Wales, Eels, neu be bynnag maen nhw'n penderfynu mynd gyda, sy'n chwarae o Ronny Parade, sy'n wisgo kit D, a sta'r un chwaraewyr yn chwarae dreigiau. Na, just sticwch da'r dreigiau. Mae dan nhw cefnogwyr, mae dan nhw bobl sy'n rhywun nhw. Fel, dyna beth i fi eisiau, fel, yna, fi eisiau pedwar rhanbarth barhau, dwi'n derbyn bod hwnna ddim yn digwydd. Ond so beth i fi nawr y moyn gweld yw bod y rhanbarth sydd yn parhau yn cael fighting chance. A i fi, mae hwnna on yn digwydd os oedden nhw'n cadw'r identity sydd gyda nhw'n barod, achos ni gyd i gweld beth nath mynd o 12 tîm i 4 rhanbarth, i 5 rhanbarth nôl yn dechrau'r millennium. Nath e rhwygo rygbi yng Nghymru o ran colli cefnogwyr ac ati wedyn. Os ni'n gwneud hwnna to, fi jyst yn credu mae y gêm domestig sy'n mynd i ddioddau. Fe eith bobl i wylio Cymru, achos mae dan nhw i affiliation i'w gwlad, a maen nhw'n mynd i wylio cwpl o gemau'r flwyddyn yn Stadiwm y Principality. Dyw's dim gymaint o affiliation i'r tîmoedd sy'n bodoli'n barod. Os ni'n newid rhain to, wedyn mae just yn wneud pethau yn wath yn y bar ni. A wedyn, ie. Yeah. A dy beth yw'r penderfyniad? Get it done nawr. Rhowch yr arian ychwanegol i'r tîmoedd sy'n parhau fel... Beth ni'n moyn gweld, y pwy sy'n parhau yn y gêm, mewn 3-4 mlynau, maen nhw yn cystadlu am y 4 ucha. Dim yr 8 ucha, maen nhw'n cystadlu am y 4 ucha, bod nhw'n fighting chance fyny yn y gyngred. Ond, ie, fi'n credu mae'n siomedig bod ni wedi cyrraedd fan hyn. Mae well da fi hwn o 2 dim yn amlwg, ond fi jyst yn twmlo dyw'r bobl sy'n neud y penderfyniadau ddim yn deall y gêm yng Nghymru, dyn nhw'n deall landscape y wlad, a maen nhw jyst yn alienato eu hunain yn fwy fi'n credu wrth cefnogwyr rygbi ar lawr gwlad, a mae hwnna jyst yn siom yn ei hunain. Ie, 100%. Os pwy bynnag sy'n cario ymlaen, Caerdydd enw'r un tîm, dreigiau di tîm arall, a pwy bynnag sy'n dod allan o'r brwydr rhwng Scarlets a'r Gwylch, enw nhw yw Scarlets neu Gwylch. Dyna be byddwn ni eisiau gweld, definite. Well, on that happy note, yn ei fan i... Mi godes i rhywbeth sy'n yn meddwl yn dda. Y ffaith dwi yn cytuno efo'r cael mwy o arian ar gyfer tîmau wrth gefn ar y fforddi. Dwi'n mynd yn erbyn y gwbl yr Academi Genedlaethol a lleia'r nifer o'r chwaraewyr lawr i 60 a rhoi 2 canolfan rhanbarthol a dim Academi i 3. So dwi yn cytuno efo hwnna. Ac hefyd gwario pres, chydig bach mwy o bres ar 12 canolfan datblygu chwaraewr dros mewnod a'r dynion bechgyn a'r gynethod a rhoi staff llawn amser, gobeithio staff dda. So mae rai pethau yn y cynllun, dwi yn cytuno efo. Yn sicr, fi'n credu, fel ti sôn, mae'r canolfannau datblygu yma yn mynd i fod yn bwysig, dwi'n credu, yn enwedig fel gan fydd y gêm proffesiynol yn fwy caeedig o ran i leoliad ar draws Cymru. Os mae'r gwelch maen nhw'n mynd am, wel, ni'n edrych wedyn ar beth i 40 miles o'r M4 yn dweud. Os mae'r canolfannau yma yn bwysig iddyn nhw hyd i talent y dyfodol, achos beth fi'n credu yw'r pryder yw fydd unrhyw chwaraewr da, falle sy'n methu cael cytundeb gyda rhanbarth, yn mynd i chwarae yn Lloegr. Ni'n gweld digon hwnna'n barod gyda'r tîm dan 20, a felly mae angen sicrhau bod ni'n ceisio cadw talent yng Nghymru a bod ni ddim felly'n dod yn last stop cyn retirement sort of thing i lot o chwaraewyr. Mae lot o grafu pen a lot o benderfyniadau pwysig i cael ei wneud. A fel ti'n dweud, mae'n ambell i beth positif, ond fi'n credu y teimlad ar draws y wlad ar hyn o bryd yw siom bod ni wedi cyrraedd y pwynt le fyddwn ni yn colli tîm proffesiynol, achos ni'n gweld yn Reidal a'n Ralban bod 2 dîm ddim yn digon.
mae Werddon falle'n dangos bod 4 yn ddigon, a wedyn ni enni lawr y canol a weld beth llwn ni'n gwneud y 3. Ond ie, o ran gêm y menywod, fi'n credu mae'n bwysig bod hwnna'n cael pwyslais a mwy o sylw hefyd. Fi'n credu yn debyg i tîm Danigen, ni'n gweld lot o menywod gorau Cymru. Oedden nhw'n chwarae i'w gwlad, ond wythnos i wythnos maen nhw'n mynd dros y ffin i Loegr i chwarae yn y PRW. Wedyn, os modd datblygu y gêm yng Nghymru a bod y tîm oedd y menywod yn mwy cystadleuol, wedyn mae hwnna'n beth positif yn ei hun hefyd. Wedyn, tîm Cymru, Steve Tandy wedi cyhoeddi i garfan. Fel ni'n sôn y gynt, Falataw, wel, yn y prif sef, Falataw wedi tynnu allan di ynafu. Cracknell, sy'n 31 oed, chwarae Cyrlir, wedi cael ei gynnwys i'r garfan ar fy chwarae gwelch. Yn y marn i, ddechrau fan hyn, yn y marn i, y call-up ma wedi dod bach i hwyr. Wedi heiddi call-up falle cyn nawr, ond yn amlwg gobeithio geith ei gyfle nawr i chwarae ar y lefel rhyngwladol. Ie, Sorry, sorry, Andrew. Na, pan oedd o efo gwylch, chwarae mwy fel rhengol flanker, really. 6 neu 7, ond wedi mynd i'r Caerlir, a mae'n chwarae fel arfer, mae'n chwarae wythwr, yn di. Ie, boi gry, boi gadan, boi cyfforol, a ti'n gallu weld chydig bach lle mae meddwl Tandy, ennill collisions, dyna beth mae eisiau gwneud. Ie, ond mae o'n siom yn dydi colli Falataw un y gorau yn bendant es mae gêm wedi mynd proffesiynol sydd wedi chwarae i Cymru. Just gobeithio dim i'r mae wedi chwarae gêm olaf i Gymru. Gobeithio yn gallu cael un o'r 2 gêm dros y 6 gwlad, o gan i weld. Sorry, Andrew. Ie, o'n i jyst yn mynd i ddweud, o'n i heb i sylweddoli oedd Cracknell yn 31, o'n i'n meddwl oedd e'n lot hynach na 31, so oedd hwnna'n byd nath e gael ei gael lan, oedd hwnna'n bron, o'n i'n meddwl oedd e'n tua 34 neu 35, so o'n i falle yn meddwl beth oedd werth cael chwaraewr fel na sy'n mynd i bod 36 ymhen cwpan y byd nesaf, ond fi'n deall pan mae Tandy wedi gael y fel lan, oedd e'n eitha ddoniol nath pythefnos yn ôl oedd brawd fi wedi bod neges bod yn y gêm Caerlir oedd 2 Cymro di sgorio cais a hwnna'n Nicky Smith, Tommy Reffel a Cracknell, a nes i ddweud sa'n siŵr os mae Cracknell yn cyfru, ond os mae unrhyw hyfforddwr yn mynd i galw Cracknell lan, Steve Tandy fydd yr hyfforddwr. So, neis i weld na. A fi'n meddwl mae yna bron patrwm i chwaraewyr fel Cracknell. Mae Tandy di cynnwys yn y carfan. Mae lot mwy o ffocws ar chwaraewr sy'n mynd dros y ymlaen. Mae bron diffyg chwaraewyr ni wedi gweld fel na o dan Gatland a bron i bod Pifac hefyd blynyddoedd yn ôl. A fi'n meddwl peth ni wir angen yw just cadw y bêl, mynd dros y ymlaen a bod y bêl yn gallu mynd mas i'r cefnwyr wedyn, oherwydd so ni wedi bron cael siawns yn ambell gêm, yn wedig gêm Lloegr yn y 6 gwlad blwyddyn diwetha, sa'i eisiau weld gêm fel na. So bydd yn diddorol weld sut fath o patrymau bydd yn dod mas o carfan Steve Tandy. Edrych ar ei garfan gan gynnwys Cracknell, 6 chwaraewr sy'n wedi cael cap o'r blaen. Be newch chi o'r garfan? Fel un enw ges i sioc i weld yn cael ei gynnwys, oedd Nick Tompkins, o'n i'n meddwl efallai bydde Steve Tandy yn edrych i'r dyfodol yn fyna. Ond mae'n teimlo fel bod wedi cael ei fath o gymysgedd o profiad, a falle chwaraewyr di-brofiad a trial gweld pwy mae'n gallu defnyddio fel rhywbeth o mentor i'r criw nesaf o trwyddo. Ond hapus gyda'r garfan os rhywun amlwg, byddech chi wedi hoffi gweld na sydd ddim na, neu rhywun fel sioc sydd wedi cael ei gynnwys? Wel, efo'r Tandy, mae wedi dod dros yn dda iawn.
Mae wedi bod allan i gwylio'r games a siarad, a ddath rhywun deud, ddath o ffonio, Harry Deeves deud, ddath o ffonio fo, deud fel, sori ti'n cael ei dewis, ond ti yn y feddwl fi. A pethau fel y sy'n pethau bas yn pwysig. Un arall o'r Saracens yn braidd yn sioc i fi, ond dwi'n falch mae yn y carfan, yw Rhys Care. Mae'n ddim yn gwybod oedd o ar gael. A peth yw, dwi'n yn gweld llawer o rygbi o Loegr, ond fel dwi'n darllen, fo a Tompkins yn chwarae dda. So felly, gan i weld. A ti'n gallu, ti'n gallu deud, fysa na'i gallu deud o rhywun o gwylch deud mae'n well na rhywun arall. Ond penderfyniad y ffordd yn dydi. And you can make a case for any one or two players. Ond nhw sydd wedi dewis y tîm, nhw'n gwybod sut fath o'r gêm, nhw eisiau ti chwarae. A dyna pam mae wedi dewis A over B. Ond sicr, fel ti'n Nick, ti'n wedi gweld lot o rygbi o'r Gallagher yn Lloegr, ond dwi yn clywed bod Rhys Care yn chwarae'n effernol o dda yn Saracens, a mae fe sôn am Cracknell fel bôl carier a bod y garfan mae Tandy wedi dewis i weld yma lawr y linell yna, a dyna'n sicr ti'n cael gyda Rhys Care, fi'n credu mae'n wneud y gwaith caled yn ei gêm i Saracens, a mae wedi wneud y gwaith caled i gael hynna nôl mewn i contention gyda Cymru. A bydde fe ddim yn synnu fi wel yn cychwyn felly y gêm gyntaf. Mae'n twmlo fel y fath o chwaraew. Mae Steve Tandy eisiau dewis, eisiau chwarae, a wrth gwrs, bod e'n ifanc, mae fe gymaint o brofiad yn barod. Mae fe'n sicr yn chwaraewr sy'n yn ychwanegu tipyn i unrhyw dîm. Andrew, a staeth y ti nawr, o ti'n sôn yn gynharach bod Tom Bowen wedi dyblesio i Gaerdydd yn y 5 gêm gyda. Fi'n siŵr o ti'n gweld y cwestiwn ma'n dod, os mae'n cwestiwn mae pawb i weld gofyn ar hyn o bryd. Tandy'n dewis peido i gynnwys y penderfyniad cywir wrth feddwl mae 19 yw mae fe dim ond i fel chwarae 5 gêm, fel mae'n chwarae'n dda yn 5 gêm, ond 5 gêm i wedyn, mae dal gwaith dysgu a lot o fe'n neud eto. Yn sicr, penderfyniad gywir. Mae, dal 19. Yn y gêm erbyn Munster i ffwrdd, oedd na lot o ffocws gan Munster i roi bil yn yr awyr tuag at Tom Bowen. A mae di wella ys gêm Munster yn yr awyr, ond oedd ffili ymdopi gyda rhai o'r kicks oedd yn mynd lan. A fi'n meddwl, os chi ffili ymdopi yn y URC, mae'n mynd i bod yn anodd erbyn tîm fel yn De Affrica gyda'r chwaraewyr maen nhw gyda. Ond mae yna lot o anafiadau hefyd ar yr asgell yn Caerdydd. A mae'n digon dda i chwarae i Gaerdydd, fel ni wedi gweld, ond falle bydd e ddim yn dechrau pob wythnos i Gaerdydd os oedd pawb yn iach a medru chwarae. Felly, angen rhoi amser, mae'n gallu chwarae i'r tîm dan ugain yn y chwe gwlad. So, falle bydd yna'n well ffordd i Tom Bowen paratoi na mynd syth mewn i garfan Cymru. Ond bydd yn neis falle i weld e'n ymarfer yn ystod y Hydref. Meddwl bydd yna'n ffordd dda o dod o fe lan i safon well. Un esgellwr sydd wedi cael ei gynnwys, wrth gwrs, un arall bydd pawb yn gyffroes i weld yn ôl o'r gar rygbi ar ôl sabbatical o blwyddyn a hanner 2 flynedd yw Rhys Zammit. Ddim di chwarae lot o chwaraeon cystadleuol tan iddo fe ail ymuno gyda Bryste. Ymuno gyda Bryste tymor yma. Dwi'n cymryd fydd e'n awchu i gael fod nôl ar y llwyfan mawr yn wedi gan bod America falle ddim wedi gweithio fel oedd yn gobeithio iddo fe, bod e'n mae'n caru'r ffaith bod y sylw arno fe, mae fe'n a jyst yn gallu dangos i ddoniau beth mae fe'n ei gorau ar y carreg fi na. Dwi'n meddwl. Mae'n chydig bach yn post y boi yn dydi. A peth yw, mae'n gyflym yn dydi. Neb yn gallu, a rwan mae'n boi gry hefyd, wedi good weight on. So,
mae eisiau chwarae, a mae rhoi bums o seat hefyd yndi. So dwi'n disgwyl chwarae yn bendant yn y 23 yn erbyn Eiriannin, a wyrall ar asgell. A dyna'r peth fi'n credu gyda popeth sy'n ymlaen yn rygbi Cymru. Maen nhw'n am ddefnyddio unrhyw beth maen nhw'n gallu gael bobl mewn trwy'r drysau. Felly, odi, mae'r Isamit yn ffit o hynny. O ran y gemau, wrth gwrs, Ariannin, Japan, Zeland Newydd, De Affrica. Faint mor ffyddiog i ni bod ni'n... dwi'n mynd i gweud ennill 2 gêm, a dwi'n gallu bod mor hyderus a hynny, neu dwi'n meddwl gormod. Sa'n disgwyl ennill 2 gêm. Fi'n meddwl ni angen targedu gêm Japan. Bydd well ni os oedd gêm Japan y gêm cynta, oherwydd mae tîm fel Cymru wastad yn edrych am rhyw fath o cysondeb gêm ar ôl gêm. A os ni di chwarae Japan gynta, gobeithio cael buddigoliaeth fyna, bydd yna'n 2 gêm yn olynol ni di ennill sydd ddim yn cyffredin i tîm Cymru dros y 2 blynedd diwetha. A gobeithio just fi eisiau weld rhyw fath o patrwm tebyg mae tîm Cymru'n chwarae. Oherwydd o dan Gatland, weithiau ni ddim yn siŵr be o'n i'n ceisio wneud mewn ambell gêm. Ond mae yna lot i tan i wneud yn wir. Just eisiau gweld perfformiadau dda. Os ni'n colli gan 30 neu 40 pwynt yn wedig yn y gêm d'Africa, fi mae just chwaraewyr o tîm oedd Cymru'n chwarae. Mae hwnna'n fine just as long as ni'n dangos rhywbeth bod na rhyw ffordd o chwarae fyna. Be am ti, Carwyn, be ti'n gobeithio gweld allan o'r Autumn Internationals? Wel, cytuno fi eisiau ni feiddi y Japan, fi'n credu mae rai ni gael fuddigoliaeth na, just mwyn sanity cefnogwyr rygbi Cymru, fi'n credu mwyn trwy gymaint os o 2 flynedd diwetha. A hefyd, os gallwn ni gael fuddigoliaeth gynnar mewn i amser Steve Tandy fel y fforddwr, fe brynydd y cefnogwyr mewn, beth mae fe'n trio gwneud. Mae De Affrica yn write-off fel, mae da fi issue, pa mynd i chwarae gêm yr un penwythnos, mae rhanbarthau sydd tu allan i'r ffenest rhyngwladol, mae pob gwlad arall yn chwarae penwythnos yma, pa mae rhaid i Gymru fod wahanol. Fel, dwi'n mynd i synwyr, ond anyway, mae hwnna'n stori arall. Problem ni chwarae'r Ariannin mwy na thebyg ar ôl fel un o blynyddoedd gorau yn hanes rygbi ar Ariannin, gyda'r buddigoliaethau maen nhw wedi cael lenni. Wedyn, mae hwnna'n gêm, da ni wedi meddwl falle, gallwn ni, mae chance da ni, ond fel maen nhw wedi chwarae lenni, a'r tîm maen nhw wedi curo, mae just fel, it ain't happening, a mae Zeland Newydd, wel, tas y Zeland Newydd yn troi lan gyda 7 chwaraewr, da Cymru'n ffind o ffordd o golli erbyn nhw, achos ni jyst ddim yn gwybod sut i feidd i Zeland Newydd. Wedyn, buddigoliaeth erbyn Japan, cystadleuol am awr erbyn yr Ariannin a Zeland Newydd, a wedyn De Affrica gobeithio bod ddim yn sgôr criced fi'n credu yw'r reality, jyst achos fi'n credu mae'r gap sy'n rhyngddo ni yn nhw jyst yn ormod ar hyn o bryd i fel mynd beth gwahanol. A wrach jyst canolbwyntio ar un o 2 pethau a gweld cynnydd yn y perfformiad. Fel enghraifft, ti'n disgwyl mwy o bwysau am diffyn, herwydd honna di'r cefndir Steve Tandy. So, ydyn ni gallu weld hynna yn dros y cyfres? O, definitely, a bod ni'n anodd i sgoro'n erbyn. Os yw tîm yn sgoro'n erbyn ni, maen nhw'n mynd trwy 15-20 o phases, a ni jyst yn rhedeg mas o wynt. Be fi ddim yn moyn, yw 2-3 phase, bang, maen nhw'n trwy sgoro cais. O leia bod ni'n fel rhoi upfront, bod ni'n ceisio bod yn gryfach a bod ni wedi bod felly, a bod ni hefyd yn trio chwarae bach o rygbi, fel o'r garfa, mae'r olwyr falle llai o brofiad, ond hefyd wedyn ddim gwmynt o wybodaeth amdano. Fi'n gwybod mae Thomas Williams a Josh Adams gyda dros 60 o gaps, ond i blaen ni, does dim llwyth o gapiau yn yr olwyr, a fi'n credu mae hwnna'n bach o defnyddio hwnna'n un advantage ni pan ni'n ymosod, o bod ni yn trio pethau dyn nhw'n disgwyl i'n wneud, achos ni wedi bod i fflat, ni wedi bod yn rhy
seimi am 2 flynedd. Mae just... Let's have a go o gweld sy'n digwydd. I fi, dim yn cyffroes, ond sgen i diobed mawr am i gweld sut da ni yn chwarae. Mwy na sydd wedi bod dros esmau gall wedi bod. Ar ôl cwp yn y byd, a dwi'n edrych ymlaen i weld sut da ni chwarae. Cytuno, ie, fi'n credu. Mae'n hydref pwysig, fi'n credu, i'r rygbi yng Nghymru. Mae'n gyfle i chwaraewyr gosod ei stamp ar ei dyfodol. Mae'n gyfle i Steve Tandy fel seriously dangos beth mae fe amdan. A mae'n siawns i'r cefnogwyr felly brynu nôl mewn i'r rygbi Cymru. Fi'n credu, os ydym ni ddangos bach o ymdrech, bach o ffait, bach o bwrw beth ar y ffordd, fe sticydd cefnogwyr gyda nhw. Os bydde be ni wedi cael am 2 flynedd, fi'n credu bydd y cefnogwyr yn troi i ffwrdd yn reit ydyn nhw eto. O wel, oni bai bod rhywbeth arall ydych chi weid. Dyna ni am wythnos arall. Mae wedi bod ychydig hirach yn ag arfer, ond dwi'n credu oedd angen i ni gael dweud ar ôl pethefnos, wel, dwi'n gwneud pethefnos, misoedd cythryblus o fewn rygbi yng Nghymru sy'n i weld yn dod ychydig cliriach nawr. Gyda'r newyddion, mae 3 tîm bydd yng Nghymru o fewn 2 flynedd yn edrych ymlaen. Ond Nick, Andrew, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni ac am eich dadansoddi dawnus fel yr arfer. Croeso. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr i chi am wylio a wrando, a mi welwn ni chi wythnos nesaf ar drothwy dechrau ymgyrch Cymru yn yr Hydref. Diolch yn fawr i chi, hwyl am y tro. Os da. Diolch. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. AI agents are everywhere, automating tasks and making decisions at machine speed. But agents make mistakes. Just one rogue agent can do big damage before you even notice. Rubrik Agent Cloud is the only platform that helps you monitor agents, set guardrails, and rewind mistakes, so you can unleash agents, not risk. Accelerate your AI transformation at Rubrik.com. That's RUBRIK.com.